Een gooden Meddach. Ekj frei mie, dise Jeläajenheit hia soo to haben, om Gott sien Wuat wada mettodeelen un met äwa sien Wuat to denkjen met junt toop. Jo, ekj hab mienen Tekst vondoag jewält von Markus 3, Varsch 31 bat 35, mie daut doa soo to läsen, daut sajcht doa emma soo dit. Un siene Mutta un siene Breeda kjeemen bat ver de Däa un leeten am roopen. Doa sullen väl Menschen om am un dee säden to am: "Kjikj emol, diene Mutta un diene Breeda sent buten un sieekjen no die." Hee auntwuad am: "Wäa sent miene Mutta un miene Breeda?" Hee kjikj om sikj no dee, dee rom am sullen, un säd: "Kjikj emol, dit sent miene Mutta un miene Breeda. Wäa emma daut deit, waut Gott velangt, es mien Brooda, miene Sesta un miene Mutta." Jo, eemol, ekj wull veleicht sajen, wuarom sent dise Tekst, jo, mie jeit een kjlien bät mettodeelen, woo ekj opp dit kjeem, daut ekj wia latst gaunz, jo, ekj wia gaunz ut Rot, ekj hab mie enne Bibel romjesocht un jekjikjt, waut ekj wull räden, un ekj wist nich, von waut ekj wull räden, un dan bäd ekj un jebäd un soo räd Gott to mie, un dan wees hee mie opp disen Tekst nopp, un dan docht ekj soo, un Gott sie Dank, daut hee mie wiesen deed, von waut to räden, un daut es, waut ekj dan nu uk well doonen, un daut es waut ekj von dise räden doo. Jo, hia es eemol, sajcht daut, un siene Mutta un siene Breeda kjeemen bat ver de Däa un leeten am roopen. Aulsoo, doa wieren väle Menschen rom Jesus, dee hauden sikj rom Jesus jemoakt, un siene Mame un siene Breeda, dee wieren oba nich doa soo dicht bie. Un dan leeten see Jesus roopen, un dan sajcht Jesus oba, un daut sajcht, doa sent väle Menschen, un dan sajen dee Menschen to Jesus: "Un diene Mutta un diene Breeda sieekjen no die." Bloos eemol een Jedanken hia too. See musten am uk sieekjen, wan wie denkjen, dan aule Menschen motten Jesus aunnämen, siene Mame un siene Breeda musten Jesus uk sieekjen un musten uk dän aunnämen, toom daut see kunnen jerat woaren, nich? Un uk daut erkjanen, daut hee de Rada wia, toom daut see wudden jerat sennen. Un dan en Varsch 33 sajcht oba, hee auntwuat: "Wäa sent miene Mutta un miene Breeda?" Un doa es miene Froag: Wäa sent Jesus siene Mame un siene Breeda? Un hia sajcht et noch siene Sesta en dän näakjsten Varsch, en dän 35. Varsch. Waut ekj denkj, daut rät hia soo von krakjt waut wie en Johanes 1 Varsch 11 finjen, doa sajcht et, hee kjeem no daut Sienje, oba de Sienje neemen am nich opp. Aulsoo, de Sienje, daut wieren de Juden, un dee neemen am nich opp. Un dan sajcht et doa soo en dän 12. Varsch, oba aul dee, dee am oppneemen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Aulsoo dan jinkj hee no de Heiden un dee neemen am opp. Un ekj denkj, daut es mea waut hee doa soo well kloa moaken, de Juden, de Sienje, fa dee waut hee wia jekomen, dee neemen am nich opp. Siene Mutta un siene Breeda, dee kjanen am nich. Siene Famielje, fa dee waut hee wia jekomen, dee kjanen am nich. Hia soo rät et eefach von siene Mutta un siene Breeda, oba ekj denkj, daut rät, daut meent, von daut von de Juden, daut kaun daut jemeent sennen. Jo, oba sajcht hee, dan wieren doa oba aundre Menschen rom dän, un dan sajcht hee, kjikj, hee kjikjt om sikj no dee, dee rom am sullen, un säd: "Kjikj emol, dit sent miene Mutta un miene Breeda." Aulsoo, dan sajcht hee, de Menschen, waut doa rom am sent, daut sent siene Mutta un siene Breeda. Un ekj denkj bestemt sent siene Jinja doa soo uk jewast. Un daut wieren nich Juden, daut wieren, eent wieren Taxkjlakjta, eent wieren, waut wieren daut aules? Daut wieren enwäs aundre Menschen uk von de Jinja aus Juden, un see wieren soo doch woll uk rom. Un hee nand dee uk siene Breeda un siene Sesta, nich? Un dan en Varsch 35 sajcht hee: "Wäa emma daut deit, waut Gott velangt, es mien Brooda, miene Sesta un miene Mutta." Aulsoo, dit es krakjt waut Jesus hia soo ruthäwen deit en dän 35. Varsch, daut ieeschte Poat, doa soo: "Wäa emma daut deit, waut Gott velangt." Aulsoo nu eene Froag: Doo ekj un du daut, waut Gott von ons velangt haft? Doo ekj un du Gott sien Well? Hab wie erkjant, waut sien Well von ons es? Dee sajcht: "Wäa daut deit, dee es mien Brooda un miene Sesta." Un de Juden, dee neemen Jesus nich aun, un doawäajen jinkj hee no de Heiden, un doawäajen hauden dee de Jeläajenheit, sien Wellen to doonen, un dan siene Breeda un siene Sestren to heeten. Doonen ekj un du Jesus sien Wellen? Hia un soo kaun sikj daut veleicht soo hieren, daut es, opp waut een, wan wie goode Dinja doonen, dan woa wie sien Brooda, siene Sesta, siene Mame jenant woaren. Oba ekj denkj, wie motten daut eemol vestonen, ut ons selfst, woo wie daut nich kjennen sien Wellen to doonen. Wan toom Biespel en Lukas 14, Varsch 28 sajcht hee, wäa emma Jesus well nofoljen, dee mott sien Voda, Mutta, Sesta, Brooda un sien ieejnet Läwen, soogoa siene ieejne Famielje, sajcht hee, un soo jleew ekj, vestonen, es aundasch kaun hee nich sien Jinja sennen, nich? Un dan sajcht hee, un wie motten ons Kjriez oppnämen, opp ons nämen un am nofoljen. Un daut kjenn wie nich aundasch doonen, aus wan wie de Krauft von Gott haben, aus wan wie Jesus en ons Läwen haben. Doawäajen kjenn wie nich sien Wellen doonen, doawäajen kjenn wie daut seenen, daut es nich derch Woakjen sien Wellen to doonen. Sien Wellen mott wie ieescht mol emol doonen, endäm daut wie am haben aunjenomen, soo aus doa en Johanes 1 Varsch 12 sajcht, oba aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Aulsoo, nu emol de Froag, hab wie sien Wellen erkjant, doo wie sien Wellen? Un eent es uk, sien Wellen es uk, daut wie aun am jleewen, wäajen doa wieren väle Menschen, waut nich aun am jleewen deeden, krakjt von de Juden. En Johanes 16 Varsch 9 sajcht, äwa waut Sind es, daut see nich aun mie jleewen. Aulsoo, daut es een Dinkj, wan wie weeten wellen, waut sien Wellen es, ieeschtens sien Wellen es, daut wie aun am jleewen, am aunerkjanen aus de Rada, aus de Herr, waut ons frie moaken, un dan oba daut näakjste es sien Wellen, daut wie ons dan loten reinjen von am, un dan oba, daut wie ons Tiet nämen doonen met am, nich? Daut wie eene Jemeenschoft haben met Gott un daut wie sien Wellen sieekjen un dan sien Wellen seenen to doonen. Wäajen wan wie nich no sien Wellen sieekjen, dan woa wie nich sien Wellen erkjanen. Un mie wia een Varsch hia soo gaunz interessaunt, daut sajcht en Johanes 9, Varsch 31, sajcht daut wie weeten, daut Gott nich opp Sinda horcht. Aulsoo, hia wia een Maun, waut doa wia jeheelt worden von Jesus, un dan kjeemen de Juden doa no am un dan wullen see am, jo, sajen daut, wäa daut jedonen haft, nich? Un daut Jesus nich, see hauden Jesus nich aunjenomen, nich oppjenomen, un dan wullen see, wieren see jäajen daut, waut doa passieet wia, un dan sajcht dis Maun, waut jeheelt wia, wie weeten, daut Gott nich opp Sinda horcht. Aulsoo, hee meent daut, hee, wan Gott nich, wan Jesus sien nich wia von Gott jewast, dan wudd hee nich jehorcht haben, oba wan Jesus nich een Sinda wia, dan horcht hee opp Gott. Hee horcht no soone, dee gottesferchtich sent un no sienen Wellen doonen. Aulsoo eemol toom daut vestonen, daut Jesus deed Gott sien Wellen un hee wia gottesferchtich. Un toom daut wie Gott sien Wellen kjennen doonen, dan mott wie uk en dit doonen, ieeschtens gottesferchtich sennen un dan, wan wie Gott ferchten doonen, dan sien Wellen sieekjen un sien Wellen doonen. Un wan wie oba nich sien Wellen doonen, dan mott wie ons froagen, okay, wäajen waut nich, waut licht doa un soo enjäajen, daut wie nich sien Wellen doonen, un dan mott wie eemol daut väastalen, wan wie nich sien Wellen doonen, dan sent wie uk nich sien Brooda un siene Mutta un siene Sesta. Un wäajen waut doo wie dan nich sien Wellen? Wäajen dän Velangen hab wie aula sien Wellen to doonen, un sien Brooda, siene Mutta un siene Sesta un Poat aun siene Famielje to sennen. Daut Velangen hab wie aula, oba wan wie daut nich sennen, daut nich doonen, om waut licht daut dan? Waut je dan, es daut uk soo, daut wie am nich haben oppjenomen. Dan meent daut, daut wie am noch mol aunnämen, am noch mol oppnämen, toom daut wie kjennen een Poat aun siene Famielje sennen. Un krakjt en Johanes 1 Varsch 11 un 12, waut ekj aul jeläst hab, doa soo en dän 12. Varsch, waut ekj noch eemol läsen, un dän 13. nohäa rom. En dän 12. Varsch sajcht, oba aul dee, dee am oppnämen un aun sienen Nomen jleewen, jeef hee de Macht, Gott siene Kjinja to woaren. Oba aulsoo hia kjenn wie vestonen, wie motten aun am jleewen un am oppnämen, un dan kjenn wie siene Kjinja jenant woaren. Dan sent wie een Poat von siene Famielje. Un dan de 13. Varsch sajcht, dee sent nich derch Bloot un nich derch fleeschlichet Velangen un nich derch irjent eenen Maun sienen Wellen jebuaren. Nä, dee sent von Gott jebuaren. Waut wie woaren noch nich, de ieeschte Jeburt, waut wie haben, daut es eene fleeschliche, ooda eene Jeburt, waut doa fa Menschen passieet es, oba nu sajcht et hia soo, dee sent nich derch Bloot un nich derch fleeschlichet Velangen un nich derch irjent eenen Maun sienen Wellen jebuaren. Nä, sajcht et doa, dee sent von Gott jebuaren. Aulsoo, dit es eene Jeburt, dee von Gott kjemt. Un daut es nich menschlich, daut es jeistlich. Un dan, wan daut passieet es, dan sent wie een Poat von siene Famielje. Un wan daut noch nich es, dan sust du dise Froag stalen, wäajen waut nich? Best du noch nich bie disen Jesus jewast? Dise Menschen, Jesus siene Mame un siene Breeda, dee musten uk no am sieekjen. Un dise Menschen, waut doa bie Jesus wieren, waut Jesus säd, dit sent miene Breeda, miene Sesta, miene Mutta. Dee hauden sikj entscheiden, äa Läwen hauntolajen, äare Dinja, waut an wichtich wieren, daut auftosajen un dan sikj bie Jesus tus moaken. Un dan doonen see no Jesus gonen un dan bie Jesus to sennen, Jesus notofoljen. Un nu es de Froag, ha wie daut uk aul jedonen? Wan wie noch nich han, dan woa wie nich soo jenant, daut wie sien Brooda, siene Sesta un siene Mutta sent. Oba wan wie daut jedonen han, dan woa wie sien Wellen doonen un dan doo wie uk sien Wellen. Un sien Wellen es uk, wan wie aun denkjen, dan 1. Petrus 2 von 1 bat 15, de ieeschte Varsch sajcht doa soo, daut wie sellen onse Sind auflajen, daut Schlajchte en ons Läwen auflajen. Un de tweede Varsch sajcht, wie sellen een Velangen han, soo no reine Mol, ekj well de Varsch hia nich läsen, wiels daut veleicht mie too lang woat. Un de tweede Varsch sajcht, daut wie sellen soo een Velangen no jeistliche Noarunk haben, aus kjliene Kjinja no reine Molch doonen, waut je daut es, daut wie jeistlich woaren wausen, wie jeistlich woaren wieda wajch komen, un doatoo mott wie een Velangen haben, un daut wie daut dan uk, aulsoo ieescht mol daut Schlajchte auflajen un dan Jemeenschoft met Gott haben un dan doahäa, bie dän feften Varsch sajcht et dan, daut wie dan uk woaren heilje Opfa brinjen un waut Gott well jefaulen doonen un, jo, waut Gott jefaulen doonen. Un weet jie, daut kjenn wie auleen, wan wie ieescht von nieem jebuaren sent, wan wie ieescht daut niee Läwen haben, waut daut hia soo en Johanes sajcht. Un wan wie daut oole Läwen en ons han aufjesajcht un dan oba Jemeenschoft met Gott haben, daut wie een Poat sent aun siene Famielje, daut wie een Poat sent aun daut, weet jie, een Kjint, daut woat bloos dan däm Voda sien Wellen, wan wie ons daut nu mol menschlich väastalen, dan miene Kjinja, dee woaren bloos dan daut doonen, waut ekj well haben, wan ekj äa Hoat hab, nich? Wan ekj doa sie fa an, wan ekj mie Tiet näm soo fa an, un wan ekj horchen doo no an, un wan ekj an, jo, waut, daut, Spricha sajen, daut Salomo sajen, daut wie sellen daut Hoat von de Kjinja haben, weet jie, wan wie daut woaren haben, woaren de Kjinja uk no däm Voda haben, no däm Voda horchen, un weet jie, wan wie, weet jie, de Kjinja sent een Poat aun ons, wan daut uk onse Kjinja sent, oba daut kaun ons uk jäwen, daut dee ennalich een Poat aun ons sent, oba wan dee sent, dan woaren dee uk no ons horchen un no ons woaren haundlen, nich? Oba wan dee nich sent, dan woaren dee uk nich doonen, waut de Voda ooda waut de Mutta velangt. Un weet jie, daut es een Dinkj, wie motten een Poat aun Gott siene Famielje sennen, om daut wie sien Wellen woaren kjennen doonen un sien Wellen uk doonen woaren, nich? Oba wan wie daut doonen, dan es daut gaunz jewaultich. Waut Jesus sajcht, hee woat dan uk eene Städ reed moaken fa ons, un daut es en sien Hus, nich? En dän Himmel, wua hee tus hieet, nich? Doa soo woat hee eene Städ reed moaken fa ons, wua wie woaren uk kjennen tus hieren. Un daut es jewaultich, wan wie een Poat aun siene Famielje sent. Un krakjt soo aus wie uk aun denkjen dan, soo aus wie von dee aus eene Famielje. Weet jie, wan wie eene Famielje haben, wie haben onse Kjinja unja, wie woaren haben, dee sellen uk unja Dak sennen, dee sellen uk, wan daut buten räajent, dee sellen benen sennen, daut see nich naut räajent, wan daut buten jefäalich es, dee sellen benen sennen, wua daut nich jefäalich es, wan daut, jo, waut emma daut mach sennen, wie aus Elren, wie vesorjen fa onse Kjinja. Un krakjt soo es daut, de Voda, dee sorcht fa ons un dee woat ons bewoaren, dee woat ons uk en siene Henj hoolen, oba weet jie, wan wie nich een Poat aun Gott siene Famielje sent, weet jie, krakjt soo es daut, wan ekj een Voda sie, ekj woa ieescht no miene Kjinja oppaussen un wan, un de Kjinja waut wiet auf von mien Hus wonen, weet jie, dee sent mie nich soo wichtich aus miene Kjinja. Un soo es daut met Gott, oba met Gott es daut noch gaunz aundasch. Wan Gott es soo, wan wie nich sien Wellen doonen, wan nich sien Poat aun siene Famielje sent, weet jie, von doa woat hee ons dan veleicht noch hia opp Ieed loten un een goodet Läwen haben. Oba wan wie woaren enne Eewichkjeit sennen, dan woa wie nich mea een goodet Läwen haben. Dan woa wie lieden doafäa, dan woa wie waut Strof kosten, wan wie daut nich jedonen haben, waut hee well haben. Waut ekj wull junt bloos eemol Moot moaken. Wan wie nich sienen Wellen doonen, wan wie noch nich sienen Wellen erkjant haben, dan woa wie no am gonen un woa wie sienen Wellen doonen un woa wie sienen Wellen sieekjen un woa wie sienen Wellen ieescht jefungen haben, dan daut doonen. Waut wie toom sienen Wellen doonen, motten wie eemol am aunnämen, am oppnämen un dan onse oolet Läwen aufsajen un dan kjenn wie een Poat von siene Famielje sennen. Un waut wie, wan wie daut haben, dan komen de Säajnungen doaropp, wan daut nich emma leicht es, oba daut es gaunz, gaunz jewaultich, gaunz wundaboa. Un daut Gott sajcht, daut wie een Poat von siene Famielje dan sent. Waut hee woat dan fa ons sorjen. Un de Bibel sajcht, doa woat kjeena ons aun siene Henj rutrieten, oba de aundre Sied es, wie kjennen von siene Henj rutgonen, wan wie daut met am sent, dan woa wie trigj no am gonen, un daut es uk noch de Mäajlichkjeit doa noch, daut es dan noch nich too lot. Un jo, ekj wull bloos eemol Moot moaken, wan wie daut noch nich haben, woa wie daut vondoag doonen, ea daut too lot es. Mucht de Herr sien Wuat säajnen.